어우, се биш шега со мене. Ќе ти кажам јас тебе, матеничка. Си локал ракија пак. Уште еднаш таму ти го видам тако, се ќе ти бол куба. Леле газда, очите искуби ми ги, бркот не ми го чекај.
хати еднаш викаше, маш без брък, тръкни му го и замени си. От койната убаво на ядене мириска? Не мириса, бе, мърчо, смърдиш се ти. И речи на тая раца да ти избадя една шпичка младшина. Ама газда, ще пробам, ама она нече много гол да ме гледа каш сега. На коленто добро, добро е! Засечка. Добро е, бре! Слушай сега, ще одиш кай джело право, че одиш. И че му речиш дека нещо, главата ме заболела, дека пролив ме фанало нещо. И измисли нещо со свой збор. Да се извадим. Газда, ама ја виче бедо кибат се джел. И, шо му речи? Дек се су спала? Абе ти едва и чекаш такво нещо, бизон. Ама, газда, джело вика, не е проблем, нек си поспие, ја че си го почекам. Джело, абе че, ме чека, джело сега! Тоа е газда. Гледе, мори, майко, мори. О, оди, викни ми ја на цај. Да ми изоблечи, да ми изчисте. А, леле, мори, майко, мори. Кај и аз ги плачам, вие човече у вава. И вие, сега ли најди баш да застанеш и да се успијам ја? Да, те е... Дајте, сад те крив. Сад те крив, нели? Сите у вративите ќе ви изкривам. Току сега неам, време неам. Оди, изчисти ми черите. Шо, газ? Черите, изчисти ми ги. Ај, ги изчистим, газ. Камо да видам. Вали е чистење, мори, глупа нацо. Ополи се. Едно, две, три флеки саде на едната чајла. Две сега, ва трета тука од прсто твој вакш. Хајде те тупа мета, ќе ти кажа. Маро! Маро! Кажи, Клаше! Ами ја шерите по зачисти ги, од им нацан не и за вако не ја бива виче. А ти ми го викни Спиро, одма. Кој чиро газда? Не чиро, Спиро! Газда, никаков чиро не му куша. Ела, ја ќе ти кажа. Спиро, нацо, спиро! Спирали од тупо да ти растат! Аааа, спиро ли? Спиро! Спиро, бе! Спиро! На кој се ја му давам плата у оваа куќа? Шо се дери жива да не дери? Казвам ли? Газдата го нажижа и мене ме пушка. Добре, не, тако ми се лигави. Го изчисти ли брко? Еми. Драб си вакто го изчисти. На те е сно. На цо, кај чадеш? Да, оди за, стани си до женичката. Добре е, Спиро. Нацо, еле, застани ти долу, он дури дојаш додме, че ја заврши представата. Нареди се. Важи и за двајца. Направите ли утринска... Физкултура? Да. Да. Да или не? Да. Мамето да ти го е. Газда, ја од сабајлето... Позакопа у дворче. Позакопа? Така, без да се загрееш. Па, ако се шиниш, ја че треба токтори да ти плачам.
trčenja je. I u tatutna pesmita da trčite. Spiro ima golem gaz. Spiro ima golem gaz. Voli nazad u rame, sad je to pravi. Neće nogu da go gleda gol. Neće nogu da go gleda gol. Oti Spiro vol. Tak se ljubuje. Vol. Mame, to zeći. Posilno, Maro, posilno, moć. Sjeti me, Straže. Oti, Mori. Da ti obuvam čevlite. I netko mi plaći, Mori. Ajde, gi čisti ljubav, da ne provjerujem sto rabota što ti najde. Spiro, ne zabušavaj. Do zemljata. Do zemljata? Do zemljata, brko da ga pozačistiš malo. Mame, to da ti gojebi. Tako, na to, i ti, Džo, mista bin da mi praviš. Ljubavo, pravi ti to vežbite. Mrtni su, kako? Dobro li je, Mori? Dobro. I kapta kaj mi je? Izbrana je, strašno. Zemlji mi papučni. Se suše. I kapta mi je da neći. Kapta mi je da neći. Gotovo je. Gazda, gotovo. Koliko skleka da prvi? 10. Koliko je? 5. 10. Mame to da ti gleda. Pobrz su mi. Mnogo si brz, znam. Da, ne se razbrane. Ti, Naco, će odiš u babčita, ti u kujnita. Ne, čekaj, obratno. Ti u babčita, a on u kujnita. Ajde. I kaj treba sam... Vrvi, Mori, vrvi. I ti malce mrtni, bre. Mrtni, Mori. Da, zibam to ovako. I da znaš barem, ako davaš pari, da... Tato, može li moja da skoro pravim? Pali za toa. Pa? Pa nema šo da pravim moja bit, bre. Nema šo da pravim, ti kaže ja. Tebe kandi se sebe, tato. Šo ima vrsko? Šo kandi se se, bre? Lale, ti se brukaš i mene me brukaš. Pa ja živi, brin. Ništo nečisto. More, tato, ami, bruka li je da go evo dvajca luđi? Да се сака. Брука е, бре! Мор, човец се заминава... Заминава човецка... Кај заминава, бре? На месечинта. На месечинта заминава, Лусо! Ти да го имам! Јас си староводен, бре! И шо се заплати у мене? Добро. И тачка! На ваа тема! И на скајте машина! Če odam ja, majke ti nešto da opitam, a nemoj da si mi pitaj. Beknam učetno za ova rabota. Ne beknam. Glavno će ja zotačan. Glavno će mi je zotačan, ne? On mi ne glađa. Ču go fane, mori, ču go kršam, ne? Del po del, tvaka, krši jednoš, krši uš jednoš. Što? Mori, go kršam i cijel se, čudom, ne? Što će kršiš, ne, crven? Češelot! Češelot, tate, ne češta, se krvi! Prekini! Netko mu suplire ti, be! Netko mu suplire ti, be! Prekini da te opri! Tuku... Kaj je, bre, majk ti? Majk ti, kaj je, bre? Kiko mi ši! U dvoru, tato, da ne... Ne krši nogu, no mu ja tate potfanam. Ale če ne... Moru! Moru! Ti go hebam, gazot majče. Hebam tvoj, ko se odkršilo mene.
Bruka ja što sam bio za pivo, ja Bruka što sam bio za narod. Da vidi, Bobi. Što bre? Pravo da ti kažem, malce i Brukička je. Što Bruka je? Dobro. Bruka na gazu ti poraste tolkova. Sakaš tebi da ti je tu vam jedno se ja. Ne, ne možeš na magarito, udri po samarot. Oj, ne možem. Tam gdje su se na aba, liče. Ajde tam. Tuku. Što? Da ti kažem da probaš nešto. Se sam probao, Smirče, se. I se pojave via misirot i mi kreća to isto obavak. I ne znam što da napravim. Vaka ne si probal. Kako bre? Drži. Če si zemljiš, Bobi, šo? Jedno šiše rakija. Hajde. Presnovarica 60 stepeni. Ene mi se ja lekote to, če si ja fukniš za jeden sat. I će počneš, Bobi, da osjećaš što bro da osjećaš? Kako rastat nekoj krila od tebe. Krila? Rastat, a ti so kanđata napred da kaj misirot letaš. Letaš da go so gaziš misirot. Ne, vaka, vaka se. Ja ne misir nikdo. I ti vikam, Bobi, Belo orme, ti na ledu mi se vraćaš. Če vi izletam, džak galabi i dvajc. Džak galabi me ti izletam. Prekini ti bre. I kaj je bre vam na ih ti dajem? Spiro, kaj je majke mi da... Komšite, tate. Samo još jedno šar, ako te čuvam da mu davaš nekoj soveti bez veze. Samo ako te čuvam još jedno da mi davaš soveti. Maru! Maru! Što ti je davaš soveti? A, Bobi! Što? Vidim! O, vidim! Na kruci ti moš! Namo se skri! Musok mi jede! Vidim! Se snajdu! Java! Ако дојде вие мрчот да ме побара, се отишол да работам нешто. Аха. Чувам да си го видам на моето либе. Ако, цепај. Лажи нешто таму. Цепај. Вие изгледа под испадна. Чекај ја да се под одмора малце. И јас сум човек. Нацо! Masažica! Pozamasiraj me malci da si pod odmora. Da si pod odmor, še ako ne vide gazda, teško nas! Nego, durgo, frčosat! Durmo gi izvadat site vlakna. I ja će si pospijan. Masiraj tamo i ne krekaj nogu. Pod svrsto, Morinaco, pod svrsto, da iskoristi me durvo, bo ja to ne je tu. Žaški te nigi pukne i na drugicu. Šo? Nek će bi naco mi. Što se vije pederski ramo? Što je vamo, riba sad? Prekini, bre! Za to je te plaćam ja tebe, bre! Da mi pomasiraš vije, bo! Ne me gede tako za tebe, izdave na dalaj! Izdave da te tu pomeniš!
kaj veze, kaj veze, zapusti. Zemi do... Zemi je frčeta, da, da mi frče ostaš. Spiro, tebe ti lafa. Sve. O, desnata strana. Drugita desna, bre. Malce po ode lepo smrtlo. Dobro. Че вака, че направиш после. Я откава, че заминам. Че отиш на горното лозие. На горното спиро, ме чули? Но само на долното ми одиш. Сето го сокапан, само него го копаш. Лесно ти е на долника и се там. Шо? Да, да не се оде? Kako ne mi se ode, gazda? Ja duri sam sa kada ti reći. Gazda, go su kapavo adomuto, da ode malce na gornuto da ga pozaigrani. Vredno, dete si ti, vredno. Mrdni. So o margarin. More opni mu i piperca. A vageta da stavim? Vageta, ti sakaš da mu umriš mene? Včera sedum repa, sedam vageta. Pet per. Sedum pea. Sedum pea. Sedum pea. Седом бе. И да ми го пратиш по спиро. Сидиша. Ама сака не ще те прашам. За па не за тоа ќе прашуваш бори. За тоа. И леко му кажа и тебе ќе ти кажа. Нечу да ме јаде срам од мене бори. Има да ќе го земе во моменто шо му го редам од никотино и тачка. Ме чули? Ушедеш ако ми речиш за ваа работа, ќе те вратам, у Грдиково ќе те вратам. Удзвираштилок, кръвопиец, душевадник, душо... Не ми се лига, не ми се лига, че ти кажам душо я тебе. Без педерски работи. Кай ми е, капата ми е, кай. Ти кажеш, кана... Ами я сто пат ти кажа да ме я вземиш. Сега... Да ти вам племето Грдиковско. Шо најди и нацо? Во за пијужини газноце. И шо сака сега? Точок да ти купам? Ај, беге, мани се таму мрјаде. Го нашла, затоли се е пајажира до пе. Мару, како то моли? Правеш! И е Боби, не ми се заеба! За три дена и не го
Тинци ќе види на хајлеста, вие татки ти за Ира ќе му дадат збор. Шо? За Ира ќе му дадат збор? Хм, дай ќе му направа после. Не знам. Абе, Боби, ни кур не ми дуе от тебе. А, тето! Шо си, Боби, Боби. Шуе се. Сам на муабет си. Де, гледай, смисли нещо, от ти не можеш да го гледам Бог и тука. Само ми го губе. Пола човек ми си направи. Ще те по-сладно. Гледай, смисли нещо да не ги активирам вие нощните болци на ако. Не, сега нощните болци, ама опасни сте. Я ще да наредам. Реди я. И Бог къв. Иди по-божа на Бог, колко значи и помогне нещо. Мене всичка цел се набръкна. Злато, млато, млато! Наца нещо ме буцна, не знам шо ми направи. Ама е да те средам, Маци. Ела, ей ти това, Маци. Но а най-що, са дечките. Е, на огребание много. Не бе. Дете! Здраво от Тайланд. Дете, бе! Проба. Мало. Ще се редам. И ти мака да ме имаш. Сърце, о ти не имаш новите чарапи от панайче, ще ти купи неки. И вие да си мърват. Дойди само. Не сме. Ой, това е една му ти каналът, ще ти изпера.